Shārum season 2, sponsored by Kasar The Hill Store hili welcome sāda leiya. Ishiwui studio decor Team Florist na sāmina. Yaruibing ringphālāk kala ngasharlāk eina pamda leira da shitsanga. Ishiwui ajawui episode hi makhorda leikapta question akha khangahān sāngaiya. Aruihonwui kala themthang khamei hiyākha shokda khalei apong ngatei ngateidali pilot eina haophokda kala kachāng eina da vāshungkahai, kala kathem thangkhamei hiyākha leida khalei hi, nathumli khangahān akha sāga, hi ojā maleisāshiva, teacher maleisāshiva, hithāda shokshaprala kaji question sāngaida lei. Ithum tongna katheina, ojā makhalei tharan ithum hithāda mavāshungshapmara khala, hithāda kathem thangkhamei hiyākha shokda khalei, ojāwui contribution kahak akhana kaji hi ithum tongna theida khaleina. Respectable profession akhana, ithumna khayāshi khamiya, salute sākhamiya profession akhana. Aja ishiwui guest hi special sālāk kahai ojā akhali hohaida lei. A hi 2000 eina ojā sāphokna, private school li sāsāya. Chieina 2007 li a government li ot samphang kahaina. Ukhrulli kapambing kachungana sir li kathei zangda leira, matheimana kaji hi rare sāda leira da shitsanga. Maths ojā jiakha ali, awui aming hi katongawui katamnao kala li pamda khalei Ukhrulbingva theiserda leira da shitsanga. Ina mahāngla ara nathumna guess sāda leira, he is none other than Sir Ningmureo L Shimray. Kala ishina aja phangmei lui kajiva, he is a national awardee, aja recently National Awards to Teacher 2021 chili samkaphangna. He is the only one from Manipur. Yang chieina maikhayā hi thāda awui ringphāmamli ishi ithum tongvang maikhayā kala ringphā akha ngasāya. Ringphānāya, kala aja ali samphanglaga ithum khararchan sāngarumra, ana award samkaphangwui matang kala awui teaching experience, kala Ukhrulwui ojābingwui challenges khalei, chiwui matangli thik khararchan sāngarumkida leida leiya. Na hi shimpan kahaina, nao kathum leiya. Ashi awui apreivala Centennial li lecturer kasāna. Na ashi background li thāda, ojāwui background li rāda khaleina, respectable sālāk kahai family akhana. Tongna ali welcome sākhuisa. Hello, sir. Thank you. Rimeikapta sir li ningshi kachungkha mida leiya, nawui ot ngarut kayākha ngalāngkazar leisālala, ishina kahāng tharan nana mathān tutu eina atam khuishoka. Laga khaniya sāda, congratulations once again. Thank you, miss. Ithumwui vangva, athang inala mention sāya, ringkaphā, thāda nawui kala nashi shikun, phāmamli ithum katongawui ithum ima yur, ringkaphā khangasāda leina ngatha samkaphang chi. Khararchan mathang mathang zatralaga sāvāsa, rimeida nali kha theingaida leira, then nawui short introduction nana kha hāngda. I hi ojā sāda sāngkhaira. I hi 2000 kathāda eina vaso private school li ojā sāphokva chimanda. Kha i hi lairik tammamanlaga, ina first ina ojā kasā hi i matric pass masārangsai. I tuition khuiphok. Laga i hi tuition khuimamanlaga shimkhurna support kasāli, lansin pongli vāthaokida, i kala ishāmei ini hi self support sālaga lairik tamkahai. Phaningvākha apong akhali chotlāka, kha naoda yangkhum atam tharanli, katamnao akha kasā atam tharanli, kachichāna self support kasā, laga katam kakhuiwui aruihon hi, mathāi shānkhui chiva, chiwui sokmi kakha shānkhuida ningkhui. Kala iwui mirin hi aruila shungda hi ojā kasā hi, i hi, iwui theikakhuili, i hi ojā kasāng kasāira, kala iwui, ina ojā hi, ina ningchānglāk kahai profession na, kala ina kashap eina ojā kasā i, iwui vangla enjoy sārāka, kala kashap eina i hi ojā kasā matik kachā ojā kasā khavai vang hotnāchingdalei. Ringphānai, maina kahāng thāda nawui ojā kasā hiva katamwui eina haophok kahaina ya, thāda hi inspiring sālāk kahaina ina, aruihon eina yangkhava hikathā hi kha rare sāi, da, khalattana tammamānlaga kasā hithāda leidava chithāda leisā chila successful sāpapamma kha aruihon dependency hi zungngaida chieina sir wui eina hi tamkapai inspiring sālāk kahai akhana. Laga na hi matik kachā ojāna kajiva hāngngai, nana sāda lei china you are already, ya, thāda na matik kachā ojā sāhaida, aja hila maikhayā samphang. Hiwuili, nawui ina thāda curious sā, nawui reaction, na hiwui National Awards of Teacher 2021 wui announce kasā tharan, na expect sāka or nawui first reaction kathā lei theingaile? Kachangkhat einava, iva ningthalai eina hāngra, i expect masāsāmana. Khamatai maramva kathā khala jiakha, COVID-19 hi marāranglakha, mode of selection hi kateina leisai. Kajiva, khareliva state awardee bing mangna ithumwui national award wui vang nominate kasā khangasakna. Kha hiwui COVID-19 wui hina maram akha sāda hili khamong kha shomi. Iva state award masamphangrangai, chieina kha hili khamong shomi iva direct eina hili sāra chi, national award hi samkaphangna. Chieina iwui vangva hi expect masāsāmana, machina maram sāda. Akhanava ina ili award samphanghaiwui thili ina shānkakhui akha lei. Khiwui vang eina ili national award hi samphangkhala kaji hi ina chukmachi. Chukmachilaga iwui phap katā, iwui phap tākakhui hithai. Ina thuikahai atamli, katamnaobingli mathālāk eina tamchitheikhavai vang, iwui teaching technique hi ina atam kasāngkha hi i hi improve sākhavai vang i hotnasai. Kala thuikahai atamli ina iwui katamnaobingli, kala iwui nao zangzangda, athumli ina ningyāng tonglāk eina athumli tamchikatheiwui vang, ina shānkakhuina Varivarana ili somida, ana theimida, awui sokhami manga eina Varivarana ili award hi samphang khangasakna da ina shānkhui. Ningshire, mai, nawui, na deserve sāya, nawui hard work, it pays, ya, chieina, kayākha nana passionate sā, kala nana mashun eina ot sā, nana kasā hi thāda genuine sā eina kasāna kaji thei, khangathei samphang, ya. Ningshi. Laga hiwui hilila, hi award samphang hi hila certain criteria, condition leira, chieina hiwui matang hila on what basis kathāda select sākhala kajila theingai. Ili selection kakhui hi direct eina ina idea kathum khuishoka. Idea kathum khuikashok chiwui vang eina ili national award khami. Idea kathum hi khikhala jiakha, development of the new strategy of teaching and learning of mathematics for standard 1 to 12. Discovery of new number system by quoted number system. Chieina development of the concept of sub-syllabus. Hi kathumwui maram hi eina lei. Oh, laga hi eina sunda, sir na lairik kapishokahaila shāya, kha detail matheimana chieina lairik matang chieina nana kapikahai lairik amingla theingaida lei. Arui, ina recently i lairik khani kapikuihaira. Arui ina atam hāngkahaibing chi, iwui lairik khanili katonga chi zangda lei. Ina lairik khani kapikahai hi, kharevanava, New Strategy of Teaching and Learning of Mathematics for Standard 1 to 12. Laga hili ina, excuse me, number system kathar akha phāshokkahai, biquoted number system chi, chili zangda lei. Kakhanevanava, it's a book on pronunciation, new strategy on learning English pronunciation. Awui subtitle na Cracking the Code of English pronunciation. Laga lairik hili ina concept kathar akha shokhaina. Chi concept chi khikhala jiakha concept of sub-syllables. Okay. Oh, interesting sālei da kathang nawui, on what basis nali select sākahai chi hiwui eina na, hili nana arui hiwui, hili lairik hili zangda lei ya, nana. Chi ara thukmeida theingaida lei, nawui concept nana, chālama, new technique of teaching mathematics wui, standard 1 to 12. Chila nawui techniques chi khikhala chi theingaida lei. 2018 li ili strategy kathar akha iwui ningli strike sāhai. Chieina ina, chi ina 2018 li ina apply sāi. Apply sā chieina kathākhala jiakha naoshinaowui ocean katam hiwui improvement hi tarākha lāwa. Chieina ina, thākha i 2019 li i kapi haowa strategy. Strategy wui, new strategy ina develop kasāwui main point na khikhala jiakha, paradigm shift la hina. Ithumna, mathematics ojā akhana imang maningmana, ojā kateibingna katonga chithāi. Ithumna naoshinaobingli lairik tamchithei atamli mathematical problem hi kathāda solve sāra khala da tamchithei. Kha ara hi paradigm shift lāwa. Hipa hiva, iwui new method pa hiva, kathāda naoshinaobingna mathematical problems bing hi kathāda athum khalattana solve sātheira khala da tamchithei. Hiwui strategy khamataiya awui outline na khikhala jiakha, rimeikapta naoshinaobingli athumwui handwriting, both Arabic numerals and alphabet hi kathāda mathāda itheira, kathāda thakta itheira, athumli kathāda calculation hi thakta itheira. Chimang machila, athumli according to the standard, athumli basic of mathematics hi lesson transaction mahaophokrangakha athumli tamchithei. Hili iwui hili strategy hili ngakhai khangai hala zang. Kajiva khikhala jiakha, athumna mathematics hi matamphokrangakha, athumli first hi pronouncing skill hi tamchithei phai. Laga hi tamchitheira chieina chiwui themangli lesson transaction hi haophokna. Okay. Interesting sālāk lei. Laga nana point kathum hānga ya, akha, nawui biquartet chiwui matangli lei. Arui biquartet number system hi khikhala jiakha new number system na akhana. Hi ina phāshokna. Shamphat eina addition eina subtraction hi, it's just confined to plus 1, plus 2, plus 3, plus 4, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, chieina kupkahai. Plus eina minus hi, hi theiakha, pairāk eina, hi operation khani hi sātheihaora jina. Arui ithumwui multiplication and division hi, hila pairāk eina naoshinaona ara sātheihaora. Khiwuivang khala jiakha, iwui biquartet number system hi shichinlaga, ithumwui naoshinaobingna multiplication eina division hi times table hi kaphung darkar masāmana. Maphungrara athumna khotshap haowa jina chi. Chieina akhana iwui biquartet number system hi shichinlaga, arui ithumwui times table hi, any times table of any digits hi ara pairāk eina kapitheipai hai. Arui mathematics li ina ojā sāda, ina naoshinaobingli yangkaji atam tharanli, mathematics kakhot hili sakmeikap kaji khikhala jiakha identification of the prime numbers na. Identification of the prime numbers hi, iwui biquartet number system hina shichinlaga prime number hi tarākha, chuilāk kahai number, prime number eina tangda ara hi identify sāpaira. Kala chimang machila, ithumwui textbook hili, arui class 8 eina tangdava, test of divisibility of a number by prime numbers hi, prime numbers 2, 3, 5, 7, chieina 11 mang zangsi, class 8 eina tamda hili ya. Kha ara ina khi sā kaji, ina biquartile number system hi shichinlaga, prime numbers katonga hi identify kasā mang maningla, prime number hina kathāda number akhali divide sāpai ka, masāpai khala chi, test of the divisibility of the number by any prime number hi chiwui formula chi ina phāshok haira. Laga hili ina hotkhanā atam tharanli hili khamataiya akha, i mathematics ojā akha sāsāla, ina mathei kasā akha prime number property khamathāva akha ina phāshok haira. Kajiva khikhala jiakha 0 ko hili prime number, any prime number na divide sāpai. Hiwui properties hi ina proof sāhaira, iwui lairik ina kapihaida khalei chili ina proof sāhaira hi zangda khalei. Ara ina hiwui biquartile number system wuili hithāda hāngngai kajiva, it's a major breakthrough. Maramva khiwuivang khala jiakha, ocean hi naoshinaopa hina kayākha ngazan sāranu. Ithumwui slow learners bing hi katonga mathematics hi apailāk eina tamhaora. Chimang machila, kuingatok kazanbing, fast learners bing hi, athumwui performance la ara mathāmeikharda mathematics hili athumna performance hi mathāsanghaora kaji leihaira. Arui ina iwui family wui eina example akha khaningai, iwui context hili. Iwui inao kathumna. Iwui youngest hi mayarnaona. A hi 2019 li a hi class 3 li tamsai. A hi slow learner. Chieina ina avāva kasā, awui ojā rākasāda ina mathematics tamchithei. Chieina ina ali mathematics tamchithei atam tharanli, arui multiplication and division tamchithei atam tharanli, a hi times table 6 hi eina above hi maphungrarthui. Chi atam tharanli a class 3 li tamsai. Chieina ina thākha, kathao shikrangda i chukmachi. Ngathor shong tamchithei, ngazin akhama, ashama ngazin shong, or akhama ngathor shong marai khokarsā. Tamchitheirui maraivarsā. Chieina ara multiplication and division hi awui vangla chotnaowa. Times table maphungda. Chieina ina shānhui, thākha iwui naomayara khangazanva hili, kathāda ana times table hi ana maphungrara, ana kathāda sātheira khala kaji hi i hotnā ho. Chieina ina marakri phaninga. Iwui naomayara hi ana khangazan hi iwui pangshap sāo. I chieina i biquartile number system ina phāshok haoda. Ya. Kajiva, kathākhala jiakha biquartile number system liva times table hi kaphung darkar masā kajina. Chieina ara a hi class 5 li tamthei. Ara 2021 hila 5 kahaira. Ara a hi times table 1 to 100 hi thaklāk eina tamsāthei kahai. Identification of the prime numbers hi between 1 and 100 hi kaphungmang maningla khotshokshap kahaina chi. Ara chukmajiyangsei, iwui nao hi slow learner li chingla kaji. Kaja khiwuivang khala jiakha fast learners bing times table 1 to 100 higher classes bing eina makathei tarākha lei. Identification of the prime number. Katamnao chi thao. Ya. Ojā eina makathei tarākha lei. Ojā eina matheimana. Kha ara naoshinao kayākha phaninda khaleipa hina, ana ri ina tamchithei atam tharanli, arui pailāk eina saklāk kahai khani hi times table eina identification of prime number hi between 1 and 100 hi ana pailāk eina ana sāshap haira chi. Chieina kakhane vānava, iwui naorava hi Arui Harvard li tamsai, class 11 li tamsai, chi 2019 li ne. Ina number system hi shokkahaihaoda, ava fast learner ne. A hi shuti tarāsai, Harvard li tamsāda. Chieina ara class 12 kuphaira. Chieina ina arui biquartet number system hi ina arui tamsei. Ina phākashok eina na, iwui naongarāva khararwui hili first person ne. Laga ina arui hānga, na hi mathālāk eina i tamseihaora ho, na Imphal li tālaga, na hi apply tāsāro da hānga. Chieina kachangchangda kathāla jiakha, ina biquartet number system hi arui tamchitheilaga, ana awui school li katā atam tharanli, awui mathematics wui performance hi sāda kahaowa chi. Chieina hāngda khaleipana khikhala jiakha, performance, arui ithumwui fast learner bing performance va mathālāk eina enhance sāi. Chieina iwui biquartet number system is a major breakthrough. Arui naoshinaobing slow learners bing, kala fast learners bingla mathematics katam hi ara pailāk eina tamhaora, tamshaphaora kaji hi chihān. Da va, ngaklāk kahai, kala ithum ringphālāk kahaina, nani thāda kishok kahai ya, chieina ara ithum thāda ishiwui mibing jihaora, especially Tangkhul maths jiakha ngachee sāra, laga hili chiyākha mathālāk kahai chiyākha maleimana ya, maths wui background hili. Kha sir na sāda kapishok kahai kala nana method thāda semshok kahai hina mathematician la chungmeida shokra kajiwui expect leidalei, hopeful. Kala nana arui proof la miya, naoshinao join nana thāda example sāsālaga ya, laga hiva it will be a success ya. Chieina hiwui eina ngachonda hithāda nana idea hithāda khuishok hi something very unique, kala hi beneficial sālāk kahai akha kasā chiwui vang eina selection kasā chi deserve it. More than 86 lakhs teachers wui alungli, I think it's 44 chi select kasāna ya, nashiwui thākha chi, you deserve it. Arui nana share sākahai nawui method hi thākha chi deserve sāphungngai laga. Thank you. Ringphānaira arui da hāngngaidalei jiakha, chiyākhawui ngachai chili yangzangdalei chi. Okay, laga nana, nawui third criteria akha mention sādalei chiwui matang chilila share sāngasakngai. Concept of subsyllables. Arui, i lairik hi 2019 li mathematics chi kapikup kahaina. Kha ara lairik hi kachāng kathum shilaira sai. I hi lairik kapi atam tharanli, I conducted series of experiment. First lairik kapi chili ko, first mathematics pao hi. Ara kachāng kathum shiwui theili, ina ara iwui series of experiment ina conduct sā atam tharanli, ishi, i chi atam chili model school li leisai, iwui model school li katamnao mangli maningmana, ina conduct sāda khalei chi, even students from other schools li ina conduct sāi. Ara chi conduct sā atam tharanli, ina akha phāshok haowa. Naoshinaobingwui main problem, mathematics hi katam atam tharanli main problem chi khikhala kaji ina phāhaoda. Chi kachāng kathum shikmang thāda chi, laga chi khikha lack of reading skill. Reading skill china athum naoshinaobingna lairikli zangda khalei, ojāna mida khalei, lairik kapimida khalei, textbook li zangda khalei, chi athumna pāraga athumna phap makatā. Hina main problem sāhaowa. Chieina i lairik chi makapikup ngansai. Chieina ara chithāi phungkha lairik hi kapikup haowa. Kapikup kahaina 2000 li arui COVID-19 wui lockdown haophok atam tharanli i chi lairik hi kapikup kahaina chi. Ina khi shānkhui khala jiakha, hai, naoshinaobingna pāraga phap makatā hi problems hi kathāda solve sāra chieina ina shānkhuiya kajiva, firstly naoshinaobingli pronouncing skill hi tamchithei phungra kajina. Chieina ina pronouncing skill hi naoshinaobingli kathāda tamchitheisi khala da athumna main problem face sāda khalei in learning of mathematics hili face sāda khalei athumna overcome sākhavaiva. Chieina ina lairik hi 2000 li kapiphok haowa, kakhane lairik chi. Kapiphok atam tharanli, kapi mamān chieina, Varewui lumashan khami eina, kachāng shini shikha theirai, ina concept of sub-syllabus hi lāpha shokhai. Arui concept of sub-syllabus hi, it's a new system of learning English pronunciation efficiently. Kathāda English tui hi, kathāda mathālāk eina tamrakhala kajiwui concept akhana hi. Ara hi concept of sub-syllable hina khi sālei jiakha English dictionary li zangda khalei any word hi ara pronounce sāpai. Correctly and easily. Hi ko. Iwui lairik hi athumwui university professors tarākhana review sākhuipaina. Kachungchai chili, Osmania University wui former head of the English department, ana comment akha mi. Kaje khikhala jiakha, English pronunciation katam hili concept of sub-syllable apply kasā hi okathuili ina first. Khiwuivang khala jiakha English hi non-phonetic. Phonetic, non-phonetic chi pava, awui spelling wui, word wui spelling wui athishurda akhon makhui. There is a variation. Spelling wui akhon eina awui sound pa chi, ani khani hi variation. Chieina ava non-phonetic. Non-phonetic sāda khalei concept of sub-syllable chi language kateiliva apply sā jina. Kha English liva khipānakha apply masārang sā jina. Chi ina first sāna chi. Few months back, iwui niece akha lei, aming Anjali hoi. A hi US White House li ot sāda khalei. Ini telephone li ngazek rok. Ana hāng, yoda, ithum hili leida khalei naoshinaobing, US li leida khalei naoshinaobing hi, athum IPA matheimana. Kha athumva shepshi tui mashunga eina tui ko kahāng chi. Iwui vang chi important sālāk kahai information akhana chi. Ara, ina chukmi chi, khiwui vang eina athum chi, chili leida khalei naoshinaobing chi, IPA hi Latin letters na, IPA hi. Kathāda athumna mashunglāk eina matuishap haokhala kaji hi. Excuse me. Matuishap haokhala kaji hi, matailāk eina, number one, parental role. Avāvana tamchithei. Athumna tui shokphok rākahai nangla avāvana mashunglāk eina tamchithei. Athumna rarsang mamānlaga school li kakā atam tharanli, school li kakā atam tharanli, athumli ojābingna mashunglāk eina tamchithei. Chiwui vang eina athum naoshinaobing chi IPA hi khikhala da matheisai jilala, awui transcription hi matheisai jilala, symbols hi matheisai jilala, athumna mashunglāk eina matuidalei chi. Chieina ara ina share sākhangai pana, ithumwui English pronunciation hi IPA wui sound hi matheila English pronunciation hi mathempai. Kha, ina iwui concept of sub-syllable hi shichinlaga, IPA wui transcription, IPA wui symbols bing hi matheilala, ithumna English pronunciation hi tampaira, theipaira. Awui sound of the IPA pa hiva, concept of sub-syllable hi shichinlaga theipaira. Ina sākahai hi, iwui khamatai, iwui eina kharewui khangatei, kharewui lairik eina khangatei pana khikhala jiakha, ina concept of sub-syllable hi shichinlaga, ithumwui English IPA, vowel sound arui monophthong, diphthong, triphthong, chieina consonants katonga hi ina spell out sāhai. Spelling hi, spelling of the sound. Sound chiwui akhon hi ina katonga hi spell sāhai. Chieina ara, naoshinaobing hina, awui IPA wui symbol hi matheisārala, at least iwui concept of subsyllable hi apply sālaga athumna akhon va chi ara theishap haora chi shitsanga. Arui ithumna pronunciation hi, ithumna khamatui atam tharanli, matailāk eina khamui hi, khiwuivang khala jiakha ina maram khani share sāngai. Khareli, ithumna IPA wui sound makathei. Hina maram kharena chi. Ara ina hili ina example khamingai. Ithumwui, excuse me. Nganui nganāk tareng kana, tui shok kaphok atam tharanli shikjing word tara chaosa. Hili ithumnava water dang kaching ding ko. Awui pronunciation, tarawui pronunciation hi khikhala jiakha khani mi. Akhana water kachina. Chieina akhapana water kachina. Kachieina ara hili ithumna theiki kajipana khikhala jiakha hi non-phonetic. Khiwuivang khala jiakha chili A wui sound makhuimana. Yang O, maningakha O wui sound khuihaina chi. Chilang chihaina chi. Chiwuivang eina khanguina. Arui ithumwui, ithum nganui nganāk tarākha atam tharanlila mi tarākhana hānga. Wednesday maningmana, Wednesday kachina. Kha ara Wednesday kaji hi, khiwuivang eina Wednesday maningla Wednesday kaji khala kaji chi, hi iwui concept eina explain la sānao chi. Aruihon la thei. Ithumna, ithumwui history. Ithumna kathāda hāng, ithumna iron chi, iron maningmana chi. Is iron kachina chi. Hi kaji khiwuivang chi iron jihaokhala jiakha hi concept of subsyllable na chi explain ungsāna. Ithumwui matuida khaleili khangui tarākha lei. Khiwuivang khala jiakha English hi non-phonetic la makatheiwui vang. Ina example akha khani miluishitda, shanao, preinao. Ithumna woman da hāng, chingwui. That's wrong. It's woman kachina. Woman kachina. Chieina shanao, preinaobing kaji hi ithumna kaikhanava women da hāng, chingwui. It's women kachina. Women kachina. Arui ithumna shampoo thāda plastic nao eina kateonao lomhai chi, chili ithumna sachet, sachet da hāng. Kachi French tuina chi. Ya, awui pronunciation kha sachet. Ya, T silent sound. T silent sound. Chieina chi ithumwui main sālāk eina hi problem hi khiwuivang khala jiakha ithumna makathei that English is non-phonetic language kaji hi makatheiwui vang. Kakhane pali na kathā khala jiakha, ithumna pronunciation hili, English pronunciation hili nguida khalei hi khiwuivang khala jiakha syllabification hili langhuihaina chi. Syllabification hili rules lei kachina. Kha dictionary kathāda khikha kathāda ram mazangmana. Kha ara hina, ina khi sākhala jiakha, ina rules tharā formulate sāi. Rules tharā hi ina sā hi, concept of subsyllable apply sāya. Interestingly, i mathematics apply sāi. Khani hiwui shichinlaga ina chiwui general rules hi ina tharā hi semkahaina. Chili ina kasem hili kathā khala jiakha, ara English words hi zangda khalei athumwui pronunciation katong, words katong hi, it will have a single pronunciation. Akhamang. Laga hiwui hi kathā khala jiakha, Ara ithumwui pronunciation hi, ina da hānghaora. Main sākahai ithumna nguida khalei hi syllabification ne. Words bing chi kathāda syllable form sāra, words chi kathāda group sāra kajipa hi, ithum multisyllable chili, words bing hili, chili problem khaleina chi. Chili nguihaina chi. Then ina hili example khamingai. Ithumna April chi. It's not April. It's April kajina chi. Chi rules na. Chieina arui ithumna climate chi. It's climate kajina. Ithumna business or business da hāng, it's business kajina. Chieina ithumna chocolate da hāng, it's chocolate kajina chi. Chieina ithumna pizza, pizza chi, it's not pizza, it's pizza kajina chi. Hi kachieina kharā kaji kha hi syllabification li kharāna chi. Ithumna syllabification hi masātheithura hi ithumwui hi, ithum pronunciation, English pronunciation hi kali khaina mamashungmara chi. Chieina ina athang hānghaora, ina rules develop sāhai, this is going to be of immense help. Ara ithumna English pronunciation hi ithumna hotkhanā atam tharanli, ithumli, ithumna sākathei hi lāra chi. Hi maleiakha, ithumna matuida khalei hi khangui kaga khalei hi maram khani hina maram akha sāda hina ithumli tui khamatui hi nguingasakda khaleina. Ara kathāda hiwui concept of subsyllable hi kathāda mathematics li apply sākhala kaji maram hili ina share sāngai. I hi adang Miss na hānghaira, zingkum makarāngda ojā sāhai. Kha until I develop this concept of subsyllable, ina katamnaobing chili, ina tamchithei mathematics wui terms katonga chi nguisai. Arui ina mathematics ojā kasāda, ara ina, ara shānkhuihaina. Katonga hi ara, i hi ara mashungkhuida khalei. Kha iwui ringphai, kajiva kathā khalei jiakha, ina nguida naoshinaobingli hānghaisāla. Kachangkhat eina hāngsi kha, ilila iwui ojābingli ina lairik tamda tharan athumna nguida tamsai, laga all along iwui katamnaobinglila, ina nguida tamsai. Kha apong akhali ringphai kaji khiwuivang khala jiakha, ina concept hi syllabus hi ara, ina phākashok eina hi ara ina mashungkhuira da shitsangngai. Chieina naoshinaobing ina tamchitheida, nguida tamchitheisai jila, ina ara concept of subsyllable phāshok eina athumla, athum khalatta mashungkhuira kaji chihānai. Arui, khamataina, firstly, arui mathematics li kathāda hiwui concept of subsyllable na ngachonkhare jiakha, number one, kathāda khayi, athumna khayi atam tharanli jiakha terms that are associated with mathematics hi kathāda na mashungrik eina ishaprakha kaji hi, the first ni. In example khamika, ithum hi algebraic, algebraic chi, chi ngui china chi. Awui kachangkhat pronunciation na algebraic kaji. Ara chānjam sāda ina iwui katamnaobingli algebraic jihaira. Naoshinaova chinala nguida algebraic da tamkhuira. Ana khakpi atam tharanli, there is every possibility A chi miss sāhaora. Khiwuivang khala jiakha, ana algebraic jiakha chili A sound mazangmana. Kha naoshinaova hina algebraic jiakha, ana khakpi atam tharanli, A wui akhon khamatui atam tharanli, pronounce atam tharanli, A wui akhon khuihaokida, ana khakpi atam tharanli, A wui akhon hi miss masāmara. Arui ithumna foci chi. Foci maningsāthu le. Foci sāsā le. Loci chi. Loci masāsāthu. Ya, loci chi sā. Ithumna matric katam atam, ar class 10 wuili, ithumna octave, octave chi. Octave maningsāthu de. Ogive da leisai. Ogive da leisai. Ithumna, naoshong, nuida kahaina hi shichin kahaina. Ithumna hypotenuse tang. Hypotenuse tang. Kachi nuisā jira. Awui pronunciation hi khikhala jiakha, awui hi hypotenuse kajina. Arui khiwuivang khala jina. Ajava last chili E mazangsāsi kajiva. A hi nus shok sini. Kha E zangko. Chieina ara khamataiva va, naoshinaova hina ana nus tāpaiakha, ana kakapi atam tharan, there is every possibility E chi miss sāhao kajina. Laga kha ana news jiakha, khiwuivang eina news kharā khala chi, last pa chili E zangda khalei. Chieina ana hypotenuse jiakha, naoshinaova hina kakapi atam tharanli, a hi, ya, nus machithu kida, news jihaoda, E zangla jihaoda, news kaji E kharā kazangwui eina news kazangla ji. Chieina a hi E sanghaora, chieina spelling hi mistake masāmara. Ithumna, akhana, hiwui context li last example na khikhala jiakha, ithumna diagonal, diagonal hai, chingwui. It's diagonal. Diagonal. Takbana chi. Chi khiwuivang khala chi diagonal jiakha A hi silent sāhai. Kha ina diagonal jiakha A hi silent masāthura, A zanghaida. Ina kakapi atam tharanliva, naoshinaobing chiliva, athumna kakapi atam tharanli spelling mistake hi avoid sāra. Ara, kakhanenava, to enhance vocabulary. Chikha mathematics wui terms bing hi kashāng hi. Ya, hi leingasaka, ithumna concept of subsyllable. Kajiva, in example, khani mi. Number akha eina akha hi plus sāakha chili sum vai. Thākha number akha eina akha plus sāakha sum vai jiakha number khani pa chili khi hoda? Question lei. Hi even mathematics katamnao lei thaoro. Mathematics ojābing eina da mi tarākha makathei lei. First chili khi hokhala jiakha ogen jina. Next pa li aden hoi ji. Chieina ara last pa chilina sum hoi ji. Ara ina point hāngda khaleiva khikhala jiakha naoshinaobing hi nganui nganāk tara eina. Nganui nganāk tara eina athumli ithumna, firstly, meaning theiranu matheiranu, awui pronunciation hi correctly ithumna tamchitheirakha, athumna chi pronounce sātheirakha, athumna zatmaman, athumna meaning la theihaora, kala khanguira maleiranga. Arui example akha vang khikhala jiakha number akha eina akha hi minus sāakha difference da hoi. Mangā pa chili khi hokhala jiakha, minuend hoi. Chieina akha pa hina, next pa hina subtrahend hoi. So minuend minus subtrahend is equal to difference kajina chi. Chieina arui, hili akha ina hithāda sum up sāngai hili. Ithumwui naoshinaobing hili, firstly, athumna tui shokphok thatharlaga, jiakha, school makāphokranglaga, play school eina makāphokranglaga, chiwui mangā chiliva, avāvana naongarābing chili mashunlik eina tamchithei darkar sai. Athumna school kāphok kahaina, ojā zangzang, chieina avāva zangzanglaga, naova chili larkā maman atam tharanli, nganui nganā athumli mashunlik eina tamchithei darkar sai. Khiwuivang khala jiakha ina phākashok athishurda, iwui study sā atam tharanli phākashok atam athishurda, naoshinaobing hina akashida nguida athumna tamkhuiakha, Athumna unlearn sā kaji hi saklāka. It practically, it's very difficult. Kha ithumna, athumli tui matui kaphok atam tharanli, athumli ngatartena mashunglāk eina athumli, avā avāna, ojāna tamchitheiakha, chiwui problem lei, unlearn kasā problem lei. Okathuili ithumwui teaching methodologies ngachei. Atamna khangachei athishurda, khuikharā athishurda, condition athishurda ithumwui methodology la ngachei. Kha makhangachei lei. Chi khikhala jiakha pronunciation hi mangachei. Nganui nganāk taraga naova hili mathālāk eina athumli tam, mashunglāk eina athumli tamchitheiakha, athum hina larsang mamān, larsang mamān, athum chiva chi mangachei lei. Pronunciation pa hi mangachei lei. Kha hili issue akha lei. Iwui theikhuili. Thākha naoshinaobing hi mashungli kahaina nganui nganāk taraga athumna tui matui phok atam eina, chili avā avā khala ojāna tamchithei kaji da ina hānghaira. Arui US li athumna mashungli kahaina tamchitheida athumwui naongarābingva problem maleimana. Thākha ithumwui hili problem khisāda leiao kaji hina hi. Kha hi problem maleisei, ngasaksei jiakha avā avā mashungkhui phungra. Avā avāna first tuibing chi mashungli kahaina khamatui chi avā avāna first hi tamkhui phungra. Ojābingnala naongarāli, katamnaobing chili nguida matamchitheikhavai vang mashungli kahaina ojābingla athumla themphungra. Athumna mathemakha, athumna nguida tamchitheiakha, naoshinaola nguida mashunghaora. Kha athumna mashungda tamchitheiakha, first athumna mashungda tamchithei, athumna tamkhuiakha, athumna naoshinaobingli mashungda tamchithei atam tharanli, vākada khalei future naoshinaobing hi mashungli kahaina, naoshinaobing hina ngatartena athumna shapshi tui hi khamatui samphangra kaji opinion. Sir, ningshi, arui, lahuna khamang sāla nana concept na, especially concept of syllables, matung ina huna khanali, so, man ina kachungkha tamkhuida lei. Hiwui eina ara thāda nawui experience kateokha ina share sāngasakngaiva, na rida, aruihon internet age, digital age, right? Yang, chiwui eina rida na 2000 eina on sākahai chiliva chiyākha maleisāmana yang internet li chiyākha. Chi difference la leira na tamkhamili. Chiwui thāda pros and cons kateokha mangla share sāngasakngai, nana ridawui katam eina aruihon tamkhamiwui challenges runo kala thāda pros and cons jaorali, chi share sāngasakngai lei. Arui Miss wui question chi iwui vangva relevant sānā kahaina. Ina hithāda comment ngai hi question chili. Iwui theikakhui thākha, leimeikapta, ojā akhana aruihon atam hili kathāda naoshinaoli mathāda tamchitheira jiakha, iwui theikakhuili ojāva hi ngachei phungra. Khangachei hi khili khangachei kaji do. Khangachei hi kakapi, teaching methodology, khamatui hi ngachei phungra. Iwui personal experience na chi. I ara iwui handwriting ngachei sāra. Iwui tui matui ngacheihaina. I pura ngacheihaira hi. Kha ina hāngda khaleipa point va, ina mangacheiakha naoshinao mangacheipaimana. Hina. Ina naoshinaoli ngacheingasaksei jiakha, chuikhamei thakli khuikāsei jiakha, ina i first ngachei phungra. Hina chi, iwui phāshokkahai hi. Ina mangacheiranghainada naoshinao hi mangacheirangmana chi. Chieina aruiwui digital maramli hithāda khaleina. Mashunglāka. Ithumwui hi aruihon atam hi ojā akhana computer masingtheiakha, ya, a hi unfit. Unfit. Chieina ojābing hi ngachei phungra. Khangachei chi, even computer masingtheisāmana, i masingtheimana da ana chithāda vāhairakha, a hi pura unfit onkahaina. Chieina ojā akha matik kachā, arui hithāda okathui, COVID-19 hina pandemic hina khangachei tarākha khuirāhaowa arui hili. Computer hi matheiakha ojā akha sā kaji hi unfit. Masāpaimana, khenshaora, computer hina, chiwui knowledge hina, china ali awui naoshinaobingli lairik tamchithei china ungchon chi. Chieina mi ojā katonga hi computer la themphangla. Chieina khangachei kaji hi, chili chi matailāk eina china. Arui present context eina, okathuili ngacheilāda khalei hi, matailāk eina kathā khala jiakha, ojābing hi computer katonga hi mathemrang kahai nangda masāpaimana. Chieina chi khangachei akhana. Lāk eina, nana thāda kahāng chi, nawui khangachei chi kachungana da, mai, katonga sāi chi maningmana, ithum hi ngacheisei, ngacheisei jilaga khalatta pa mangacheikhuila khangatei eina expect kasā. Laga hiwui eina hāngsunda, nawui opinion share sāngasakngaile, education system in Ukhrul. Hiwui matangli nawui shimei kathāda nana theikakhui nawui opinion share sāngasakngaile. Arui Ukhrul district wui education system wui hili ina, ili assess sālaga hānglu kaji chiva shoilāk eina thei. Hi main sālāk eina hi private school mang maningmana, hi private school la government school la katongana hi. Kha hili matailāk kahaiya, khiwuivang khala jiakha, ina iwui assessment liva is a system failure. System failure jiakha khi jikhala jiakha, ithumna ojā kasāda private li sārapaiya, government school li sārapaiya, naoshinaobingli khi tamchitheira, laga kathāda tamchitheira kaji hi pa shunai da khai. Ina adang iwui lairikli kapikahai, ina share sākahai, chibingwui ideas katonga chi hi khikhala jiakha, it's a new system. System hi aruirui hithāda zatda lei kha, system hi mangacheiakha, ya, aruirui hithāda vāra. Kha system kathar, iwui chi tingting matang mahāngmara. Kha system hi, aruirui system hi is a failure. System hi mangacheirangai nangda, ya, hiva aruira hithāda vākharfai. Kha system leida khalei hi, khangachei system kathar, ya, iwui chi, iwui vang eina proposal. Hithākha naoshinaobing thempaira kaji proposal. Kha ina adang hānghaora. Iwui chi tingtingla machinga. Kha iwui kathāthā change khuirākhavai vang, khangachei khuirākhavai vang system hi introduce makasā masāpaimana. Chithākhamang hi ithum hi arui education system chi hi leida khalei situation leida khalei, chakshida khalei hi mathāsangra da khui. Kha rākha ina hili ngarumsangngai. Chieina ina ojā, ithumwui ojāwui training hi D.El.Ed leira, B.Ed leira. Chieina ithumwui in-service training da time to time department, chi ithumwui council wui rāpaiya, chieina arui education wui rāpaiya, time to time hi training Imphal li, kasāng khareiva Imphal li mi. Kha ina hili mamayāngaile. Kaje khiwuivang khala jina, maram hi. Khiwuivang khala jiakha, ojā akhana school li lairik tamchithei atam tharanli, it should be student centered. Jiakha, naoshinaobingli kathāda ngachei, kathāda athumli kathāda transform sāra, athumli kathāda leisangngasakra, katam kashi apong kathāda leisangngasakra kaji hi hotnā jina. Kha training li kathāo, chithāi. Training lila student centered masāpai. Training li khi sāra jiakha, training liva it should be teacher centered. Kajiva teacher centered in the sense, the training should be such that there should be a kind of the instruction to the teachers that they have to be transformed. Athum transform sā darkar sāda, ojābing hi. Naoshinaobingli transform sāvang eina ojābingli tamchithei chi irrational sāi. Kaja maramva hina, khamataiya. Ojābing hina mangacheira. Mangacheira jiakha ina tang, Miss hānghaira. Khangachei kaji hi ojābingwui kakapi, khamatui, computer, jihaolu. Chieina arui ithumwui methodologies, teaching methodology, different subject, different methods. Ya, chibing katonga chi athumna chi mangacheira. Naoshinaobingna ngacheira kaji chi, chi masāpai. Firstly, ojābing chi ngachei phare, ojābing chi ngachei phungakha, chithākhamang naoshinaobing hi athumna ungtamchithei atam tharanli athumna ngacheishapra. Chieina arui ina arui hāngkhangaivana ithumwui teachers training hi Imphalli khuirapaiya, Ukhrulli khuirapaiya, ya. Ithumwui hi main focus hi khikhala jiakha ojābing chi transform sākahai vang sākachin chi. Transform kathāda ojābing hi transform sālaga kachili orient sāra, so that when they return to their respective schools, they can change their students. Arui sir na hāngkahai thāda, transform ithum sāra jiakha ojāwui eina haophokra kaji yang, laga arui education system matangli nanala contribute sākida leida lei, system ngacheikhavai, system hi ngachei phungra kaji ya, thāmeikhavai kaji chieina sir mang maningla khangateibingnala, ojā khangateibing or anybody ya, chinala system khangacheili contribute, ada machuklaga contribute la sāngasakngaida lei. Ojā sākachangngaida tui khamatuila nganāngailākda lei. Interesting sānai. Kachungana Ukhrul eina hāngsa, kachungana private school li kāda lei, laga expenses chungmeida lei, of course, facility, because facility vang sāsālapai. Kha ina hili curious kasā akha, government school li fees china teomei, yang, kaimili free nala thākha sāda lei. Moreover, ojāla qualified sālāk kahai ojā khamathāthā leida lei government school colleges li. Da hiwui hila nawui the viewpoint share sāngasakngaida lei. Arui khiwui vang eina government, private school li, government wui ojābingwui naongarā zangzangda khiwui vang eina private school li vāhaokhala jiakha maram khani lei. Khamatai. Maram, first maramna khikhala jiakha administration mathāmei. Private school na naoshinaobingli discipline apongli, kala class management apongli, kala ojābingli control sā hi ashi mathāmei. Chiwui vang eina chili chokhavai. Arui ithumna thei kajiva, government school wui ojābing hi qualify sāmei. Kha thāsai chilala, government school li maningla, athumwui naongarā zangzangla private school li hai kaji hi, ina arui hāngda khalei chi. Government school li, private school li kavā hi, ojā mathāmeihaoda kavā maningmei. Kha khamataiva administration chi athumna mathāmeida administration li ot ngaruthi singkahaida chiva kavā. Kakhaneli, khiwui vang eina private school li kavā khalei jiakha, government school wui ojābing hi, leidam khuimeiro. Naoshinaoli tamchithei atam tharanli, wuklung ningyāng tongda tamchithei. Hi khamataiya akhana chi. Naoshinaobing chili wuklung ningyāng tongda ithumna ojā, government ojābing hina naoshinaobing chili tamchitheishi kajiva, private school li naoshinaobing hi mavāmalei, avāvānala chili mahaimalei, ya, government school vāli haida lei. Chieina iwui suggestion na hina, ithumna government school leida khalei hili, government facility somasaida mida khaleina. Free uniform, free textbook, no school fee. Chilāngda ithumwui midday meal. Chilāngda class 8 kathāliva scholarship tarāra mi. exam thāya, laga scholarship tarākha mi. Chi yangkhava, avāvabingwui vangva, lan ithumwui financial problem khaleibingwui vangva, hi khangachon akha sāsai chi. Kha private school li ara aman saklāka. Chieina ithumna leida khalei government school ithumwui hi naoshinaobing chili, ithumna mathāda, ithumna ojā kasāda, ithumna wuklung yangtongda naoshinaobingli mathālāk eina ithumna tamchitheishi chiva, naoshinaobing hi government school wuili tarākha laa tamra, chili laa tamtam tharanli, naoshinaobingwui hi athumli education mathālāk eina samphang tam tharanli, hi naoshinaobingli leikasang mang maningla, ava avā, sāda khalei ava avā, pheisāli lamchinao pongli chotda khalei, lui kavānaobingwui, athumna chotda khalei, athumwui vangva, ithumwui financial pressure hi tarākha kankhuira. Kha chilāngda ithumwuili, lamchinao pongli, ithumwuili leikasang tarākha khuirāra da khui. Arui ithumna phaptā kachiva hina. Manipur liva, chaose, government school hiliva private school na mathāmei. Kha ayar states maching thāmei. Ayar states liva government school eina private school hili ithumna government eina private school compare masāpai thākha maina, chili government school eina athumwui private school compare masāpaimana, chiliva government school hi mathāmei khala. Khamathā hi administration la mathāmeiya, ojāla mathāmeiya, infrastructure la mathāmeiya, chithāhaokida kathā khala jiakha leikasangla tarākha khuirai chili. Kha hili, ithum hili, chieina ithumna, ithumwui apam hilila, ithumna government school hili mathāmeida sāshi chiva, ithumwui naoshinaobingwui lairik tamda khalei hilila mangāvāmeira, kala ithumwui lansinwui apong chilila avā avā khangaveng, hi lansinwui apongli khangaveng tarākha samphangra kaji hi shisānga. Ningshinaira nawui opinion share sāmiwa. Mai, avail sāngasakngai lei facilities government li lei. Moreover, ojā khamathā hila darkarna ya. Chieina government li ojā qualified sāda lei. Chieina avābingli hi train hāngngai lei, qualified sākahai ojā zangser lei. Chieina hi facilities sārna aruina kyo mention sāhaira chi government. Chi avail sāngasakngai lei. Kha chilila pros and cons leida lei chi infrastructure, kala administration li teokha, hili ishi katonganala machukngarumlaga, kathāda sākha mathāmeira kaji hila machukngarumlaga concern team thāda leiakha, changes khuirākhavai phāmeipai chi sāsa kaji chi hāngngaida lei. Ningshire sāli nawui opinion kala nawui, athang nana nawui lairik matangli kala nawui award samphanghaiwui khiwui guidance samphang tong share sāmira hili tamkhuipai thik zangda lei, kala nawui lairik chila eina shokkhavai chi honda lei. Laga sirwui shong eina parents kala teachers bingli message mingasakngai lei. Khare sāda, ina message mikahai hina. Arui ina kathar idea phāshok kahai hi, kala chiwui vang eina ili award samphangda khalei hi, katonga hi, hi lairik ina pāraga, kala mi kathem thangkhameibingna kapikahai pāraga or nganālaga, kala textbook li, kala ithumwui D.El.Ed program kathāda, chieina ithumwui B.Ed program thāda yanglaga ina idea hi phāshokmi. Iwui idea hiva chili mazanglāmana. Kha hi idea hi kachieina kharā khala jiakha hiva outcome. Ina atam kasāng haira, ina experiment, series of experimentation sālaga naoshinaobingwui, athumwui learning outcome chi, chi ina yanglaga chi athishurda ina idea chi develop kasāna. Kala ina message mingai akhapana, ithum hi ojā akha sāda, ava avā akha sāda, ithumna, ithumwui naongarābing, Ithumwui katamnaobing hili khangachei khuirāsa jiakha, ithum first ngachei phungra. Now, khangachei chieina ina hili repeat akha sāluishitda khui, khangachei chieina ithumwui khakapi, handwriting, ithumwui tui matui, ithumwui methodology. Methodology hi atamna khangachei athishurda ithum hi khangachei darkar sai. Achākum thuikahai atam chili ina tamchithei chiwui style eina zatra jiakhava, arui hiwui specific sāra khalei pandemic atam hili, ina khare kumkum pandemic marārang kachili ina tamchithei chiwui style eina zatsa jiakha, chiva kali khanangda i ojā matik kachā masārarmara. Kha khangachei chieina hili atangna mention sāhaira, ojā katonga hi computer hi singthei phungra. Computer hi masingtheiakha, arui hiwui pandemic wui atam hili computer hi masingtheiakha masāpaimara. Chi akhana chi. Chieina ithum ojābing kala avā avā sāda khaleibing hi, katonga hi, ithumwui naongarābingli ngachei ngasaksa jiakha, ithum rimeikapta ithum ngacheira, ithum ngacheikahai eina naongarābing hi athumna khangachei, katamnaobing hina khangachei sāpamra kaji hi shitsanga. Kha ina hithāda request akha sāngai. I hi National Award samphanghai hi iwui ot ngarut kupkahai maningmana. Ina iwui vangva hi ot ngarut hi haokaphok thāda. Kajiva iwui ot ngarut hi sāva kaji tarākha iwui mangāli leira. Chieina ina yarui saikorali, Tangkhul luichumnao saikorali, iwui mangāli leida khalei ot ngarut hi ina sāshap khavai vang, ithumwui kasā khavāli, seihā kasāli kaphungmilu kaji hi ina appeal sāda shilāka. Ningshire, sir na yaruibingli, especially ojābing kala avāvabingli hāngkahai message hi nathumna mayāngaiya, kala mayāra kaji mashitsang leiya. Na hāngkahai thāda changes khuirāra kaji ithumwui eina haophoksa kajiwui mention sākahai, kala ana points bing shimākha share sākahai chila, katonganala mayāra kaji shitsanga. Ningshiya, kala chieina ngasoda ithum phaningmira, seihāli phaningmira, kala nana sāvāki kaji leida khalei chila athei khamathei ngasāranu, nawui kaphaning chila ungshung sāranu, kala nawui eina sokhami ithum thik samphangkhui ngasāranu, kala education system khangachei hili nala sharuk akha khuida lei kaji ithum shānkhuida leiya, ningshinaiya. Ara question ina rapid fire question da set side lei tharā leida leiya. Hi kathāk eina ngahānkāmilu kha hi thāda nali theimeikhavai vang ya, thāda to know more about you. Chieina thāda set side da leina. Rimeikapta nawui ningchāngmeikap chi kashakazā. Hoksā. Chiva obvious. Chiva hoksā favorite sāra ya. Laika nawui free time li, nawui ot lang makazā atamli nawui khina khi sā? Iwui leisure time. Chili i hi direct eina iwui flowers, chieina iwui gardening, chieina iwui family plantation hi iwui favorite. Interesting sāya. Chiva gardening, thāda awon ningchāng hi kachungana shanaona kaji leilaga, songailaga, visit sāngaida leina we, chili rāyangngaida leiya. You're most welcome, miss. Laika ojā akha sāda, ina question hi khani ngasunda ngahānhaoke. Ojā akha sāda student wui eina ringphāla thik samphangda leira, kachotla thik samphangda leira. Chieina nawui students wui eina thik samphang, kachungkha samkaphangwui ngachaili students wui eina ringphāmeikap kaji akha hānglaga, students wui eina nana ningchotmeithui chi samphangkahai akha da hāngsangngai. Ojā akha sāli ringphāmeikap kaji ina experience akha share sāke. Ina naoshinaobingli tamchithei, ina tamchitheikahai naoshinaobingna athumwui career li progress kasā, PhD samkaphang, university professor sā, laga chilāngda ithumwui MCS kathā pass kasā, MPS kathā pass kasā hi, ithumwui ojā, doctors, engineer pass kasā hi, iwui naoshinao tarākha lei eina tamchithei chiya, ina phaninga ya, iwui mirinli ina ojā kasāli athumna ina tamchithei kahai naoshinaobing china mirinli chithāda successful sāra kahai career athumna samkaphang chi, athumna professional line li zatda khalei chi, chi yangakha ningkaphā sosai. Kala arui nana akhapa china wukkhanangda kahāng chi, iwui vangva inava hithāda hāngngai. Naoshinaobing hi kayākha mathem sāranu, weak sāsāranu, ya, iya makhanangna. Makhanangna jiakha, khiwuivang khala jiakha, makathempa chi, chipa chili themkhavai vang kasā chi, iwui vangva blessing. It's a challenge for me. Ya, it's a challenge for me. Iwui naomayara ina athang hānghaira. Ya, I was slow learners akha sākasā hi, iwui vangva blessing. Khiwuivang khala jiakha, ana slow learner sāda da, ya, ina khi kaphāshokta. Ya, ana fast learner, khararva thāsi ya, i maphāshokmana chi. So, naoshinao akhawui khangazan, ya, awui makakashung khalei chi, for me, it's a blessing. Kha, it all depends on how I handle the situation. Ina kathāda matter chi handle sākhala kajipa china khamataina. Shishire. Chieina Ukhrul Town eina hāngke, Ukhrul Town hili, hila question khani ngashun hāngke, na Ukhrul Town hili best thing akha hānglu jiakha, kala worst thing akha hila, akha abu shi hāngsāngai le. Ithumwui Ukhrul hi, Tangkhulnaobing hi, ya, very hospitable. Ithumwui khami ma hi ya, mathālāk eina hitrasai ya. Chi iwui, thāda, Tangkhulnao akha sāda, I'm very proud of being a Tangkhul. Ya, i chithāda shānkhui. Kha ina maningchāngmeikap kaji akha, apong arui phaningvāakha, wukkhanangmeikap kaji hi khikhala jiakha, aruihon atam hili naoshinaobing hina matailāk eina ari arai shaida khalei hi wukkhanangnai. Ha? Hi yanglaga ithumwui naoshinaobing hina aruihon ari arai shaida khaleiwui makaphā hi khikhala jiakha, ithumwui future na athum hi. Athum i future na chi. Kha athumna larsangda khalei, physically, mentally, spiritually larsangda khalei atam tharan hili athumli ari arai kashai zamna zanghaira chi, chi hina athumli thāda destroy sāda khalei hi iwui vangva ning sāsāra kahai hina chi. And that is the worst part. Thank you. Agree sāila. Okay, next question na. Na laa manganā Tangkhul laa? Nganai. Laga nawui ningchāngmeikap chi Tangkhul laa kha. Thangmeisowui chi. Thangmeisowui thum thumda leikashi. Okay, maram da ya. Okay. Laga film production house li rāhaida film ya, kha hāngngai na film ningchāngmeikap kaji thāda, arui rāshungda leida wai na Tangkhul film akha. I Tangkhul film ma, pak mayang chiko. Mayang chiko i. Ka marim hāngngai ne. Ara yangkho kalo. Ara miss i yanghai chao. Yanghalo, katommi do. Cho, cho. Ada thang hāngda ot pangna masālo, we need to take out your leisure time chili yangmilaga feedback la milo. Katommi lo, je hāngngai lei. Okay. Nashipawui quality khamathā thik khalei mai nana kakhuina ya. Chiwui lungli nana best of the best ningchāngmeikap kaji quality akha hānglu nashipawui. Ishi pawui quality mataimeikap kaji ma khikhala jiakha, iwui lairik kapida khalei. Lairik kapi mang maningmana. Ina ojā akha sāda khalei chili, chi ana katomlāka. Ana katomlāka. Iwui mungshung makashung chilila, ina shimli lairik tamchithei vang, lairik kapi vang, ina shimli ina iwui service jihaola avāva akha sāda, shimva akha sāda, iwui makhami atam tharanli chi ana fill up sāmi chi. Chi kala ina arui hānghaora, iwui lairik, naoshinaoli lairik tamchithei, iwui lairik kakapi chili, awui kakatom tarākha zangai chi. Chieina awui main quality va, da iwui backbone ne. Okay. Yeah, iwui backbone ne. Sāngailāklei, respect milei. Arui hāngkahai thāda, behind every successful man, there is a woman ji. Exactly. Sālei. Exactly. Okay. Last question na sāda, nawui favorite quote, quotation akha, nawui favorite. Jeremiah 33:3. Yeah. Varivarali thangmet poro. Ana thangmet chi nali mira da hāngmi chi. Atam kachida i Varivarali seihā sāi, ili Varivarawui chitheikhami, Varivarawui zazakhami chi leikhavai. Chi iwui favorite verse ne chi. Ningshinaire. Rapid fire tong thāda ngahānkāmihaire, interesting la sālāklei, ngahānhaire. Sir li thāda pamngarumngaili lei, atam chāli ithum so pamlise, nawui eina thick knowledge gain la sākhuihaire. Ina sākhui maningla nganāda khaleibingla sākhuira da shitsangai. Chieina nawui zatvāki kaji, ot ranu, thāda successful ngasāranu, kala henmeida sokhami chi ngasāranu, nashi shimkhurli sokhami ngasāranu da hāngngaidalei. Yaruibinglila, ina chiakha ningyāng khaung thāda nathumla ungda leira da shitsangai, arui sir na share sākahai hili tamkhuipai thik zangda lei, education system khangachei matangli ana kapishok kahai lairik hila masāngla samphanghaora, chieina hila ithumwui vang kankhana, kala arui ana hili points khani ithum share sākahai chila ithum machukngarumsa kala implement da sāsa kaji chi hāngngaida leilaga, at the end thāda ithum katonga khamathā apong sākhuisa jiakha in any field, thāda apong ngateida zatsālala, ithum khalatta ngacheikhuisa, change has to start from us, from within, ithum ichāwui eina change chi rāphungra kaji chi ithum mamalaisa kaji chi hāngngaida leiya. Ningshihaire latluida, next Saturday ishi khanaowa episode ngasāra, chieina chi marārangngaida, till then, stay safe and stay blessed.